Ami khan logote etia Majangli Sangtam ase. Tai Naga Army 2014 te join kurishe when he was only 10 years old. 10 years te apni join kurishe. To etu time te 10 year old te apni kineka kurina Naga Army join kurishe? Apni la etu olop kobo paribo? Oh, moi bi ekta Naga nimite kam kuribo koi kena chaishe. Moi laga favorite eni Naga Army tu Sir Nicky kobo. Tai logote sai kena bhal. Tai Naga nimite kiman bhal kam kurishe. Moi bi etu nishina kam kuribo koi Naga Army te khushi. Hoile bi 10 saal te apni etu la bhabna tu kine ahishe? Apni la inspiration tu ki thakishe? Hoi, Sir Nicky bi thakishe. Hoile bi apni la family khan bi push kurishe na? Apni etu laga background tu olop kobo paribo? Oh, moi eni class bi pura nai na. Etu karne ki kuri napoi. Aro enika life barbad kuri kena boa tu Naga Army te khushi kena Naga nimite fight kuribo karne khushi. Hoile bi moi kobole mon thaka tu public khan bi khali Naga Army khan prai Naga nimite kam kuribo. Etu nohoi, public khan bi, public thaki na bi Naga nimite kam kuribo paribo apni khan bi. Apni la YouTube presence bishi dangor ase etia. Aro ami khan sob dikhi pai apni. Aro apni tu youngest cadre of the Naga Army te ase. The youngest etia. To aro etu tu apni YouTube te bi iman dangor followers ase. Hoile bi, ami khan huna hisab te tu first time te tu bishi thaki na aro terminate hoishe koishe. Etu la olop kobo paribo? Etu enka hoishe 78,000 subscriber thaishe Naga New Pro Apps te to. To tate to views bi bishi bhal bhal. Kitaba to duita video million million par aro ekta video to 2 million tak bi jaishe na. Enka kura to hoi, video to banai ase, hoile bi jealous bi thaki na. Konba pra moi laga video tinjon pra chor kurishe, tai khan la channel te hali kena etu tai khan la video ase koi kena hali kena tate pra terminate kuri dishe. Oh, to etia kiman subscribers ase YouTube te? Aro apni bi etu Naga Army te challenges YouTube channel khulibole ki ki ase? Ki ki problem ase na nai? Nai, etia tu eku problem nai. Hoile bi moi aro bi notun khulishe Majangli Official koi kena. Naga New Pro Apps terminate hoi jaishe. Hoile bi moi nacharibo, eni banai ase, Naga nimite. Eni moi bi, moi show off kura bi nohoi. Hoile bi manu khan bi moi khan ke sai kena, oh, etu tu Naga nimite kam kuri ase. To moi khan bi kuribo lage. Etu la bhabna kuri kena moi eni YouTube channel khulishe. Kon bi morom pra show off nimite khulishe koi kena nakobi. Aro etia apni Naga Army join kura, at 10 years old, apni la family bi kina feel kurishe? Etu tu easy nohoi, especially 10 year old de, manu khan tu 18 plus, 16 to 18 ena de join kure. Apni tu bacha hi thakishe, to etu time de kina thakishe? Na, eni 10 years te khusha to family khan bi bishi support kurishe. Thik ase, Naga nimite kam kuribole jai ase. Eni bhal bhal kam kuribi, dangor sahab khan ke respect kuribi, senior khan ke respect kuribi, etu ase koile, piche te bi manu pra apni ke respect kuribo. Family bi etu koishe. What does August 14 mean to you? Apni bi etu laga feeling tu ki ase? August 14th every year celebrate kura da. Apni bi etu kina feeling pai? Moi bishi khushi pai, kile koile moi khan tu ekta supai ase, to enika te bi kitaba to moi khan tu dangor sahab khan te guard te kuri berai. Hoile bi enika, eni moi khan bi join kuri kena drill khan khelibo na, Naga nimite naam uncha kuri da. Moi bi bishi khushi pai ase. Etu kuri, Naga supai khan bi moi kobole mon thaka to, enika drill khan khelibo, flag guard, etu khan khelibo to kon bi sorom nakhabi. Kile koile etu la time to aro napabo na. Etu karne time ba dam te kon kon hoile bi kuribo lage. Another very huge reason to celebrate today, not just for the Independence Day, but is also here, Majangli has got promoted from a sergeant to sergeant major. To etu la olop udibo. Apni bi kina feel kuri ase? First of all, congratulations. Aru apni kina feel kuri ase etu promotion la? Moi bishi khushi pai ase, sir khan moi la kam sai kena. Hoi, moi to kinka kuri ase, etu bi moi bi bhal kobo na bia kobo, moi nijor to kinka kobo na, nijor ke kinka bhal kobo. Hoile bi sir khan pa morom kuri kena moi sergeant thakishe, aji 14 August te sergeant major ulai dishe. Thank you so much. Aro kon kon etu moi khan faction te rank khan ulai jaishe. Etu loi kena sir khan pa morom kuri ase koi kena apni khan bi etu loi kena phutani kuri na birabi. Kile koile next time nimite apni rasta bon kuri jabo. Apni rank ola to government pra biswas kuri kena ulai dishe. Apni bhal kam kurishe koile next time te bi time na punchi kena ulai dibo. So that was Majangli Sangtam, the youngest cadre of the Naga army amongst all the factions. Nagaland la Independence Day, August 14, 77 Naga Independence Day de promotion bi paishe from sergeant to sergeant major, and he's looking forward to a very bright future with the Naga army. Esther here with camera person Moa for Nagaland News Network.